Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 wa katatũ wa matukũ 9 mwei wa 10 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkombanĩsye ĩndĩ kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtalatala wa kũng'uthũla Gachagua kĩvĩlanĩ ũkeethukĩĩw'a mbungenĩ ya Seneti wa katatũ na wa kana kyumwanĩ kyũkĩte. Mokũlyo kũkonĩa ũtongoi wa President Ruto kumbũka mũthenya ũmwe ĩtina wa ayumbe kũvĩtĩthya mũtalatala wa kumya Gachagua kĩvĩlanĩ. Maovisa ma ĩsalũ Kangundo kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩko kya mũndũ mũka kwĩthĩwa akw'ĩĩe nyũmba kwake kũũya Mbondonĩ. Na ngavana wa tene Kitui, Charity Ngilu, kwathana kũlikĩĩla na kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte sukulu wa mũsingi wa Choani Kitui. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Mũtalatala wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũla kwĩ ĩyoo mbunge nene ĩkũnie kula kũmũvetanga kuma ovisinĩ yu, ũkeethĩwa, kana ũkeethukĩĩw'a Senate wa katatũ kyumwa kyũkĩte na wa kana, vala mũnini wa President Rigathi Gachagua ũkavika we mwene kwĩtetea mĩthenya yonthe ĩlĩ ya kwĩthukĩĩw'a Senate. Mũtalatala ũũ wa kũmwĩnũkya Gachagua wĩ mokonĩ ma maseneta ĩtina wa ayumbe 282 kwĩ ĩyoo kũkũna kula ya ũkwata mbau mũũngamo ũla yu amwe ma ayumbe ma Ũkamba ala manaleanile naw'o meũweta ũtiie mbanga nene kwa ayumbe aingĩ ala mate na mwanya ũngĩ o na vanini kũsyoka mbunge kwĩsĩla nzĩa ya kũnyuvwa ĩtina wa kũvũthĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ũla wamanyuvie. Benjamin Mwaka e na maũvoo. Honorable Speaker, thank you for this. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ayumbe kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, 222 maikũna kula ya kũmwĩnũkya, 44 ya kũleana na mũtalatala ũũ, na ũmwe alea kũtangaasa mũũngamo. Yu ũsili wa mũtalatala ũũ welekile Senate, kĩkalo kĩla kĩkethukĩĩw'a nĩ maseneta onthe, ĩtina wa ũkũlyo wa nzama ĩmwanya ya amemba 11 yĩũngamĩe mũtalatala ũũ kũvutha ngũta. That's the proposal, that should we, and I want to urge members to agree with me, that we elect 11 of our wisest. I want to invite the senator for Nairobi, Senator Edwin Watenya Sifuna, to second this motion. Given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. I hereby give the following direction, and the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024. Amwe ma maseneta meenda Senate yĩthukĩĩsye mũtalatala ũũ kwa ilungu ya mĩthenya ĩtatũ, maiweta ve na ũito mũnene ĩũlũ wa mũtalatala ũũ. Considering this a matter of national interest, and it will involve a lot of process, evidence producing, and many other procedures. Mr. Speaker, considering the immense, would it be in order to request that, as per your direction, you increase even an extra day? Mr. Speaker, let that assurance also go out that the judges sitting on this matter will also have sufficient time to reason, to caucus. Let us go by the 2 days that I've communicated. One thing that the Senate will do, it is going to give adequate time to both parties. That's the much we are going to do as a Senate. No party will leave the Senate complaining about inadequacy of time to plead their case. Kwĩyo aingĩ ma ayumbe ma kyama kya Wiper nĩmalũmĩlĩilye mũũngamo wa kyama kĩĩ wa kũleana na mũtalatala ũũ, vala kwĩanana na mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũlyũngi ũkũweta kyama kya Wiper nĩkĩũkomana o mĩtũkĩ kũsũanĩa nzĩa ĩla kĩkwosa kũkony'a amemba moo amwe ala manakũnĩie kula ya kwĩtĩkĩla kũmwĩnũkya Gachagua. Na ĩndĩ ve amwe maitũ manatũsalitie, na ta kyama, ve mĩtalatala ĩla ĩthĩawa katika kyama. Waleana na mũsimamo wa kyama, kyama no kĩkwosee hatua wa kũkwĩkĩa kĩsimbanĩ, wĩtetee ũnekie ũu nĩkĩ, na kyama no kĩũlũngye kyamanĩ. Kwoou ndisĩ kyama kĩosa mũsimamo wĩkũ wa andũ ala manaleanie na mũsimamo wa kyama, matetheesya Ruto kaũ wake na Gachagua. Kwoou nĩtũtonya kũkomana mĩtũkĩ ta kyama kya Wiper nĩ kenda tũsũanĩe, twĩthukĩĩsye atumĩa ũndũ kĩtumi kĩla manaleanie na mũsimamo wa kyama na mathoosya mbaĩ. Mbunge ũndũ ĩkalile, ambunge aingĩ mekwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Na noona twendete 2027, ambunge aingĩ ala me vaa makenũkw'a nĩ ene nthĩ. Kwoou nĩngũkũlya andũ ma Kenya monthe vala maĩ, masisye ũthũkũmi wa aheshimiwa, ũndũ mothũkũma, ala makũthũkũma na ene nthĩ, na ala mothũkũma na mavu moo. Nĩ kenda 2027, ala makuĩte mavu vaa mbunge menũke na mavu moo, makasyaĩe naku nza. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa ayumbe 282 kũkũna kula sya kwĩtĩkĩlya kũmũveta kĩvĩlanĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, yu mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee kumĩla katĩ wa ene nthĩ ĩũlũ wa ĩtambya yĩĩ. Amwe ma ene nthĩ nĩmaweta kana vai vata mũsumbĩ William Ruto akaendeea kũtongoesya Kenya, kwĩthĩwa ũtongoi wake wĩ na makũlyo maingĩ mbee wa ũla wa atongoi anene ta ala maumĩte ũtongoinĩ wa Kenya, mayasya ethĩwa ve na thĩna katĩ wa ũtongoi wa Kenya, kya mbee nĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, ateo ti atongoi. Boni Mũtisia na maũvoo. This vote to impeach Rigathi Gachagua. Kumana na ĩtambya yĩĩ yosiwe na ayumbe na eteele ũnenganiwe nthĩnĩ ya mbunge ya Seneti, ene nthĩ aya mawetana no nginya President William Ruto ethĩwe na matambya ma kũatĩĩa atongoi ala angĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na kwĩthukĩanĩsya na kũya ngewa vamwe kũtethany'a na kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa yĩna mathĩna maingĩ. Mi nasema rais wetu wa Kenya akumbuke uongozi wake na retired president Mister Uhuru Kenyatta. Aangalie wakati yeye alikuwa anaongoza na Uhuru, venye walikuwa wanaandamana yeye na Uhuru. Hivyo hivyo ndivyo wanaendelea yeye na Gachagua. Kwa sababu Gachagua anaongea ukweli, ndio anasema Gachagua aende nyumbani. Hata Gachagua akienda nyumbani, Ruto, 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 jaribu uende nyumbani hata wewe. Mimi kwa maoni yangu, Gachagua hana makosa. Gachagua alikuwa anaongea ukweli na ndio wamechukiwa. Gachagua mwenyewe amekataa Adani na ndio maana anasemekana atolewe. Mimi kwa maoni yangu, Gachagua asitolewe, hana makosa. Na Gachagua akitolewa, juu sheria inakubali wameimpeach parliament, wote watoke. Ruto pia atoke. Hatutaki uongo ya Ruto. Huyo mtu ni muongo sana, anatudanganya. Mara tunaletewa hii na hii. Hata anatuambia sijui Man City na Arsenal inachezea Kenya. Na Harambee Stars yenyewe imekosa uwanja Kenya. Nĩmaweta nĩvatonyeka ene nthĩ makakosa mũĩkĩĩo kwĩ President William Ruto, ethĩwa nũkwasya mũĩkĩĩo wake kwĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Sisi hatuna imani na wewe. Kama una imani na Gachagua, wewe ndio umevuruga Kenya. Sisi ni Wakenya na tuko na haki ya kusema ukweli. Hata kama mimi ni Mkenya ambaye hajulikani na serikali, mimi ni hustler. Wewe unasemanga wewe ni hustler. Wewe hujui mkate ama unga ya kilo 1 inatoka pesa ngapi. Jaribu, jaribu, Mister President. Teremsha. Raila, wacha kutuhukumu. Raila, wewe wacha kutuhukumu. Wewe ulikuwa ndani ya upinzani. Sasa umeolewa na rais wetu wa Kenya. Umeacha kutupigania. Sasa hata sisi tumekuwa ni kama refugees hapa Kenya. Kila kitu hapa Kenya haiko sawa. Everything Siongei kuhusu madereva, naongea kuhusu Kenya. Kila kitu hapa Kenya haiko sawa. Rais wetu Ruto, wacha kutuenjoy. Ĩngĩ maiweta kana vai waĩlu ona atongoi ona amwe kũendeea na ũkwata mbau ĩtambya ta yĩĩ kana kũleana nayo, maimantha maũndũ ma kwĩyĩuna kĩũteti kana kũkwatwa mbau nĩ ndongoi kana mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ngewa ya ũkabila nũnathelile ngewa ya siasani. Ketha wĩsĩ wĩ mwanasiasa, ĩtha wĩtĩkĩla na wĩtha wĩ mũseo, wĩkũnwa kura nĩ ana Kenya onthe. Ti aĩ nũndũ wĩ Mũkamba, nũenda ũsupport Gachagua, nũndũ ũkwenda ũsupport next election. We are beyond that. Tĩi vau nũndũ tĩatwĩa tĩ vau, tĩkatĩanangana. Ngewa ya ũkabila nthĩnĩ ya Kenya, tĩnaminyana na Gen Z. Gen Z natwonisye nzĩa ĩla tĩyĩsĩla na tĩyatĩĩa haki sitũ. Ketha mũndũ ena makosa, nũkwoneka mevo. Mũndũ akwatwa makosa make, na isilwa we mwene, tĩtĩasya ũũ nĩ mũseo nũndũ nĩtĩkwenda ĩla ĩngĩ ĩtũsupport. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma asomi kĩsionĩ kya Mwingi matongoew'e nĩ mũandĩki woo Capwell Mũnyambũ measya kĩla ayumbe meekie ĩyoo ta kũvĩtĩthya mũtalata wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua ta matanaaũngamya mawoni ma ene nthĩ, ĩndĩ mawoni moo ene. Capwell easya nthũ sya Kenya nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, na mbunge ya katĩ, vala wakũlya maseneta matangĩĩe Akenya, aithingĩlĩla kana ve na syĩndũ ila syĩ na ũito ta SHIF kũnenganwe kwa kĩwanza kya ndeke kwĩ kambuni wa Adani, ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Campbell Mũnyambũ nĩ mũandĩki wa asomi ma kaũntĩ ya Kitui, vala watũngĩa mũvea MPs ala manaleanie na mũswada wa kũmwĩnũkya mũnini wa President Rigathi Gachagua, o na kwĩthĩa mũtalatala wa kũmũng'uthũla ũtongoi nũnavĩtũkĩthiswe kwĩ ĩyoo, vala wakũlya maseneta mavikie kũmũtangĩĩa Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta maĩle kwovosya nzĩa ũtũla mũtĩ ũtongoi wa mbunge ya katĩ. Leadership ya National Assembly ti safe. Kwambĩa vala ve leader woo, nĩtũnonie leader woo, speaker, e take sides wrongly, in the wrong direction actually. Actually, kama kethĩa nĩ marende wĩthĩa twĩsĩ kana mbunge ĩna mũndũ ũla waĩlĩte oju. Actually, around 95% ya MPs ala mevo meeka kwenda kwoo, na ti kwenda kwa mwene nthĩ, kana makwĩka kwenda kwa ala angĩ, ala mo mamatũmĩte. Actually, nasya kana metũmĩa akili sya andũ angĩ, lakini ti akili syoo. Nĩwaweta kana mathĩna ma nthĩ ĩĩ ta matongoeswe nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, ũndũ ũmwe na mbunge ĩĩ ya katĩ. Ũla twĩ naw'o Kenya, na nĩ mũnene mũno, nĩ kwĩthĩa atongoi ala twĩ namo, actually, kuma vala ve ũla president, kũka vala ve former leader of the opposition, Raila Odinga, ĩla manakomanie na makwatĩanĩa, nĩw'o maũndũ mathũkie vyũ methĩa worse. Na nĩtwĩsĩ nesa kana Raila e nthĩnĩ wa impeachment ya Gachagua. Actually, 100%. Ũndũ tũkwona nĩ ma MP make makũneena na ũthatu na kũtanĩa kwĩvĩsw'a kwa Gachagua, kĩla, but actually vai benefit o na ĩmwe kwa mwene nthĩ kwa impeachment ya Gachagua. Kavindanĩ kaa nthĩ yĩkũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ kĩvathũkany'o, John Kitonga nake nĩwaweta kana ayumbe aa maĩle kũthakya mũtalatala ũngĩ wa kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto, aweta kana ĩseso ya kũmũng'uthũla Gachagua kĩvĩlanĩ kya Deputy President ta ĩtambya ĩte na maana kwa oyu. Nũndũ Gachagua masakũiwe me pair na Ruto. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya ta ene nthĩ, nĩmetye motion ĩngĩ namo maumye Ruto, nũndũ masakũĩtwe me pair. Oyu vaa nthĩ yaitũ ya Kenya ĩna mathĩna mengĩ, vala mananeenea airport yitũ ĩthooetw'e nĩ president, na NHIF nĩ transferiwe yatwawa kwa SHA. Nĩ vala tũkwona ve na thĩna wa ineene isu sya NHIF na SHA. Kwoou twonaa mekale nthĩ maneenanĩsye syĩndũ isu, nũndũ ene nthĩ nĩmakyanganyĩkĩwe ũndũ makwĩka. Nthĩ, senators nĩmaĩlĩte, nũndũ yu impeachment ĩsu yĩ mokonĩ moo, nĩmaĩlĩte nĩ kũokoa nthĩ na makũokoa mwene nthĩ na makwĩokoea vo, nũndũ actually wendi wa mwene nthĩ ti ũla ũkwĩkwa nĩ current parliament, the 13th parliament. Asu me totally against wendi wa mwene nthĩ. Na after that, Gachagua impeachiwa nĩ mbunge nũtwaiwe katika Senate, na nĩtũkũlya Senate ĩtũngĩe Gachagua wĩanĩ, nũndũ Gachagua ndaũngamĩte e weka, maũngamĩte me pair na mookwatĩanĩa mathũkũme ene nthĩ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nĩwasya kana ona kwĩthĩwa nĩmakwatanĩie na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũseũvya silikalĩ ya ũũmwe, broad-based government, kyama kya ODM kĩivĩndũa mwonekano wakyo ona maendeeo ma ũteti kwĩthĩwa monekete. Sifuna na ũla eatanĩte na seneta wa Siaya James Orengo nĩmathingĩlĩĩla kwĩyumya kwa kyama kĩĩ ũthũkũminĩ na kũĩkĩĩthya nĩkyatiwa kĩ kyama kĩla kĩvangĩku nesa vaa Kenya. Daniel Mwongela ena maũvoo. Na Edwin Sifuna, ũla nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM, nĩ kana ona kũtw'ĩka methũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza, mayĩsa kwĩtĩkĩla kũkũnza kyama kĩĩ, ĩndĩ meendeea na ũthingĩlĩla mũũngamo woo na kũendeea na ũkwatany'a kyama kĩĩ, o vamwe na kũendeea na ũkĩĩmĩa. That this party will retain its identity even in light of recent developments with the formation of the broad-based government. That tells me that the young people in this party know who they are, they know themselves, and they know their party. And therefore, Mr. President, I want to congratulate you for continuing with the good work of ensuring that you fly the flag of ODM as high as possible. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta wa Siaya James Orengo, ũla waendeea na ũthingĩla kana kyama kĩĩ kĩyasya mwolooto wakyo ona maithũkũma ungu wa silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza, ndathuthya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũlika kyamanĩ kĩĩ kya ODM. Two things which have come up which I like, that we are going to keep our identity, we are going to keep our vision, and we are going to remain the best organized party, not only in the Republic of Kenya, but in the region. With that vision, with that organization, and with the discipline that our members have, I think the sky is not the limit. The sky is just a target, but we aim beyond the sky. And I know we are going to succeed. Maneena nthĩnĩ wa ũmbano wa amũika ungu wa ngwatanĩo ya ODM Youth League, ĩla yatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala nake mũnini wa ndongoi kyamanĩ kĩĩ, Geoffrey Ososi, waendeea na ũthingĩla kana kyama kĩĩ kĩendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na amũika onthe, na kũendeea na ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ John Ketora, ũla nĩwe president wa ODM Youth League, na weteele kusũsya mwanya wa John Mbadi nthĩnĩ wa mbunge. We are a party with an identity, and our identity is to promote social justice and democracy in this country. We are not going to seize that space. We will continue doing that, even though some of our members are in the broad-based government. We will pursue that path for the benefit of all the Kenyans. We have resolved also that OIL is going to retain its identity and the identity of our mother party, which is the ODM party. Branding is going to another level, and we are going to be felt all over the country. We are also beginning a countrywide activation of our programs to capture the new membership, to add new members into our party, and at the same time also to recruit many. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maovisa ma ĩsalũ me mũamba na volisi kuma Kangundo kaundinĩ ya Masakũ nĩmambĩĩa kana nĩmambĩĩisye ũkunĩkĩli wa kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mũndũ mũka ũmwe ũla wĩthĩiwe e mũkw'ũ nyũmbanĩ ĩmwe kĩsionĩ kya Mbondonĩ. Nzeke syĩweta kana nĩvatonyeka ũũ akethĩwa akwatie mbanga na kamota e na mwanake ũla ũmũkuĩte masaanĩ ma ũtukũ na aa kũlea kũthi kũkwata ũiiti. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda kuma Kangundo, Bernard Kamandi, ayĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nũkũlilye atwai ma bodaboda methĩwe na wĩthĩanu yĩla makomana na maũndũ maito na kwosa matambya maĩlu ta kũtwaa livoti kwĩ volisi. Mwĩĩ ũũ nĩwosiwe nĩ maovisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo Level 4, nake mwĩsilĩlw'a aendee kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo nĩ kana kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Bernard Nzioki elesya kana ngewa ila syĩkũewa nĩ ene nthĩ na atũi nĩvatonyeka elĩ makethĩwa mekie mbanga masaanĩ ma wĩoo na kũlea ũthi ũkwata ũiiti, kĩndũ kĩla kĩtonya ĩtha kĩtumie ũmwe atiwa nĩ thayũ kwĩthĩwa e na maũmĩsye. Nĩasya kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, nĩnakũnĩwa simũ, natavw'a kana ve mũndũ mũka ũkw'ĩĩe nyũmba vala eĩ na mwanake wakwa wa bodaboda, na nĩngĩ nĩnooka nĩkũsĩĩe vala veũtw'ĩkĩka mũndũ mũka ũsu akongeiwe lelũ na mooka, na nĩasya kwakya nĩweethĩwa e mũkw'ũ, kĩla tũtanamba ũmanya nĩ kyaũ, na nĩngĩ silikalĩ nĩyakua mwĩĩ na yatwaa. Nĩasya nĩmeũtũnenga livoti ĩtina. Vaa nĩvo matatwa ma tũmota kwĩthĩwa matonya kwosa matambya maĩlĩte ĩla makwatĩkĩwa nĩ mbanga kana mathĩna angĩ, mbee wa kũvindĩĩsya mathĩna na kũendeea na ũmaimbĩa, aimanenge ngelekany'o ya kwamba ũvika isesenĩ sya volisi kũkũna livoti kana kũkwata ũiiti. Ĩĩ, nĩasya nĩngũkũlya atwai makwa ma bodaboda ĩvinda yonthe, ketha nĩ mbanga yekĩka, ũkaenda sivitalĩ, ũkai station ũkalivoti, na ũitwaa mũwau sivitalĩ, o na ethwa ndwĩ na mbesa, silikalĩ nĩyaĩle ũkũũngamĩa mũwau ũsu nginya akavoa, kwĩ kũkua mũndũ e mũwau ũkamwĩnũkya mũsyĩ. Na nĩngĩ, nĩngũkũlya anake makwa ma bodaboda mũno mũno vyũ, yĩla twĩ nthĩnĩ ya sekita ĩno, twĩsũvĩanĩe na maũndũ ala matonya kũtũkwata. Kamota kala me nako yu ke mokonĩ ma maovisa ma volisi Kangundo, vala ũkunĩkĩli wambĩĩa no kana mamanye thĩna ũla ũtonya ĩthĩwa umĩlile. Kamota kala me nako ke o vaya, nĩasya ke o vaa mũsyĩ, na nĩngĩ nĩmathi o nako. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu ma kuma Kangundo, twambe kwosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa David Mutua Musyoka, ũla mũmanyĩw'a ũneeyumisye thayũ kwa kwĩyita ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakatano wa kyumwa kĩvĩtu, nĩwathyũmũwa mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Kyusyanĩ, wodinĩ ya Ĩvingonĩ, Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni. Kwĩanana na ĩthe wake David, nĩ kana mwanae anatũmĩwe balance ya silingi 7,000 na ekala mũsyĩ kyumwa kĩima o maimantha mbesa, na makwata 3,000 mamũnenga asyoka sukulu. Nasyo ateo avika sukulu atũmwa ĩngĩ mũsyĩ, ayendeka aĩve visi w'onthe, na avika mũsyĩ ekala mũthenya ũmwe na esyũsya kyoonĩ. Angelina Musee na maũvoo. Na David, alama. Veronica Nduku, inyia wa mũtũtia David, na ũla waemwa nĩ kũvingĩa methoi ma kĩmeto, aielesya wasya wa mwana wake wa katatũ katĩ wa syana syake itano, na ũla ũnaĩ kĩlasi kya form 3 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kathekani Mixed, nĩwamũweta mwana wake ta ũnaĩ mũuu, mwĩwi na ũnaĩyumĩtye kũanĩsya ndoto syake. Nũndũ we Ngai nũmwendie mũno, akamwia o vala weeseũvĩisye. Ndeviti, mwana wakwa, nau, thyũmũa na mũuo, thyũmũa na mũuo, tũkoonana ĩngĩ ĩvinda ya mũthya. Mungu ndiye mwema. Asante, asante, asante wazazi. Asante wazazi. Mũtũtia David Musyoka alũngiswe sukulu nũndũ wa ndĩvi ya silingi 7,000 Wakatano wa syumwa ilĩ mbĩtu, vala Wakana wa kyumwa kĩvĩtu anengiwe silingi 3,000 atwae sukulu, ĩndĩ ĩtina wa kũsiĩva alũngw'a ĩngĩ ayendeka avikĩe kũminĩa balance, vala ĩtina wa kũĩnũka watindie na asyai make vamwe na ala masyaanĩw'e o nesa mbee wa kũtwaĩsya kĩko kĩu ũtukũnĩ wa kũamũkĩa Wakatano. Ĩthe wa mwanake ũũ na ũla nĩ Musyoka David nĩwamũweta mwana wake ta ũnaĩ mũseo, aiweta kana nĩwaasya vanene. Tatinda nesa, taya lĩu wa wĩoo, na ũtukũ o ũsu kyamina kũthyũmũa, Deputy now'o wakũnie kĩ, lakini ithyĩ teea Ngai nĩ asandi, o na kũilyĩ ũu, tũyaaĩtha na ndeto mbingĩ, na neea inyia, nũndũ Ndeviti, Ngai nowe watũnee, na nowe wamwosie, ĩtha na wũmĩĩsyo. Aneeni na atongoi kĩvathũkany'o na ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ, na kĩla kyusũĩtwe nĩ kĩmeto na methĩo nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa mũyumbe wa Kibwezi East, Jessica Mbalũ, na ũla ũkwatie kĩnandũ kya CDF, vala maiseng'a amanyĩw'a ala maĩle ũtetheka na basarĩ ethĩwa ti ũmwe ta ũyũ weeyumisye thayũ, makwata mbau ĩtambya ya ilovia isu kũtũngwa kwa mũvĩa wa kĩsomo na kĩsomo kũtw'ĩkĩthw'a kya mana vaa Kenya. Lakini nũndũ wa the wrong leadership, nĩwona ũkwona ĩyo mekie kĩla mekie. I'm very war sana. You know, tunaweza kukua tuko kwa zile maofisi. Let me tell you, vati andũ makasilĩlwa nthĩ ĩno kaingĩ. Aineena kavindanĩ kau, Doctor Maurice Wambua na ũla wathana kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ma mũsyĩ ũsu ala me sukulu mbikĩa mamine kĩlasi kya Form 4, nĩwakwata mbau wendekethyo ũũ. Yu kĩĩ kĩikwenda maũndũ angĩ maingĩ, kĩenda kĩneenwe nesa sanzũ, na kĩelekanw'e nesa sanzũ atharanĩ, andũ meo nĩmeũthĩna. Kũu Kenya kwĩ syana ta inya isoma, syĩvaa fees 1000 sya day school, syĩvaa 1000, ingĩ syĩvaa ngili ĩmwe na maana kyaũ, 500. Ithyĩ kũũ tĩvaa kyaũ? Ithyĩ tĩvaa 4000, 4000 syana ta, na twĩ o Kenya ĩmwe. Tafadhali tũsisyei nenyu o na ethĩwa nĩ kyaũ. Vala kumana na mwĩĩ wa kĩmwana kĩĩ kwĩthwa ũnyamaie, ĩtina wa kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya mũtitũ wa Ndei, vala silikalĩ ya Makueni ĩtekĩte mawalany'o o na meva ma kũsũvĩa mĩĩ, syĩvo ndawa na freezer, Doctor Morris nĩwakũlya silikalĩ mũno mũvĩa wa ũiiti kũamũka kuma toonĩ. Kana kaa yu kala kanekalile na situation ĩla kanaĩ kana kanaminie mũthenya ũngĩ o vau mochari. Wĩthĩa situation ĩ nthũku, nĩkwĩthĩa nĩ vaingwa kĩndũ, na kavalũkĩtwe vu, vaingwa ve mũndũ experience wa ũsisya mochari, vaingwa kyaũ, nĩ kana kesa ũtw'ĩka nĩkakw'a katwakamba. Kwoou, ngavana ndaamũe sivitalĩ ti eva nzeo, tũnaakĩiwe, na kĩthii kĩla kĩndũ, tafadhali matwĩkĩe mochari, vau wĩthĩe andũ onthe, nĩkwĩthĩa nĩ highway, wĩthĩe andũ onthe nĩmekwĩkata, nĩmeũthi makaitwa. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, tũendea mũsyĩ ũsu wa Mũsyoka ngethi sya ũkiakisyo. Na tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ ngavana wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwatambũka sukulunĩ wa mũsingi wa Choani ũla wĩ Kũtha, Kitui kya Ĩtheo, ũla ũnaaĩsye syana itatũ mbanganĩ ya lelũ ila inowaie syana thanthatũ wiki mbũthũ mbĩtu kũsisya mathĩna ala amanyĩw'a methĩĩtwe mayĩsĩla ĩla me sukulunĩ, nĩ kana kũmatetheesya ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga pole nĩ kũtiwa nĩ amwe moo mbanganĩ ya lelũ. Ngilu eĩtambanĩtye na anyanyae make ma ngoo nzeo na ala meũkwatĩanĩa kwa vamwe kwĩkĩĩthya mavata ala ũngamĩi wa sukulu ũsu wĩsĩlĩte na kũvikĩĩa kũmanenga, nĩmathĩnĩkĩa nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a sukulunĩ ũsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu e mwamba na anyanyae ma ngoo nzeo nĩmatambũka sukulunĩ wa mũsingi wa Choani ũla wĩ Kũtha Kitui kya Ĩtheo kũtata kũmanya mathĩna ala mevũĩlĩte sukulu ũsu na kũvĩngĩĩsa kĩsomo kya amanyĩw'a no kana kũtetheesya amanyĩw'a na kũmalĩlya mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea. Ngilu oosie ĩtambya ĩtina wa sukulu kwasya amanyĩw'a atatũ kwĩsĩla mbanga ya lelũ ĩla ĩnowaie syana thanthatũ wiki mbũthũ mbĩtu, vala Mwandu Ngilu na anyanyae makwĩthĩwa mainengwa livoti nĩ ũngamĩi wa sukulu ũũ ĩtina wa kwĩkala nthĩ na kũsisya kĩla kĩthwa kĩna ũito na kĩkwenda kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ no kana mathĩnĩkĩe. Nĩtwoethwa na amwe maitũ ala twaneenie namo ĩvinda yĩla twaĩ na kyeva kingĩ mũno vyũ, tũkĩthika syana sitũ ila tũnaisye kũvĩtĩla nzĩanĩ ĩno. Na tasya ithyonthe ta atongoi ma Kitui, tũkesa kũka tũsisye ũndũ tũtonya kũtetheesya sukulu ĩno maũmũnĩ moo na mawoonĩ moo, tũsisye ũndũ tũtonya kũtethya. No ũmũnthĩ twĩ na kwasya asanda, kũtũnga mũvea, nũndũ nĩtwonie amwe maitũ, anyanyae maitũ matonya ũka makatetheesya kwaka sukulu ĩno. Wasisya sukulu ĩno ĩona mavata maingĩ, na nĩmo twonie nĩ kenda syana ila syĩ sukulu ĩno syĩthwe itonya kũendeea na kũsoma nesa, na ũndũ maaisye syana anyanyae na community ĩno ya Choani, Twasya nĩtũkũka, twambĩĩe wĩa ũla taisye tũkeka. Amwe ma mathĩna ala mevũĩlĩte sukulu ũũ nĩ ilasi na kĩw'ũ, vala livoti ya ũngamĩi wa sukulu ĩkũtetheesya Ngilu na anyanyae kwambĩĩsya ũthũkũmi ũsu ta nzĩa ĩmwe ya kũnenge sukulu ũũ pole ĩtina wa kwasya amanyĩw'a atatũ. Ũseo nũndũ nĩtweethwa na mwalimũ mũnene wa sukulu ĩno, na nĩtweethwa na chairperson, kana nake ũla ũngamĩe PTA, ũla wĩ vaa, na nũ ũla ũmwe waisye syana itatũ sukulu ĩno. Na kĩla ĩvinda tũkethaa tũimavoyea na tũimea pole nũndũ wa kwasya syana. Kwoou we mwene nĩweetĩkĩla na asya nũew'a mũyo kũka ũsisya. Na yu ala mooka, mooka ũsisya ya mbee. Na tamina nĩtũkũlya mwalimũ na mũtongoi wa asyai, tondũ mwĩsĩ PTA chair, twĩũka ĩndĩ yu twĩkale nthĩ na atongoi ma vaa onthe, nĩ kana masisye wĩa ũla wĩkũnwa nĩ ano mooka naitũ, timu ĩno yooka naitũ, Mister Mansour na timu yake, nĩ kana masisye ũndũ meũtũtetheesya. Kwoou. Nake mũũngamĩi wa asyai nthĩnĩ wa sukulu aiweta amanyĩw'a kaingĩ methĩĩtwe maikua kĩw'ũ kuma mũsyĩ kya kũtũmĩa ĩla me masukulunĩ. Aiweta ethĩwa nĩmeũkwata kĩw'ũ nĩmeũtetheka vanene katĩ wa mathĩna angĩ. Thĩna wa kĩw'ũ, ũndũ ũmwe kĩw'ũ kitũ kyumaa vaasa, na ona syana sitũ nĩsyũkaa ikuĩte kĩw'ũ, na imwe syumaa o vaasa, na ũkĩthĩa nĩsikwĩthĩa syona mathĩna ma kũkua, na nĩsikũnoa mũno. Sivika sukulu ũkĩthĩa pengine ninoie, ona nitonya kwĩthĩa itamba kũ understand kĩla maũsomethwa nũndũ wa kũla kũnoa. Ĩĩ, na ĩndĩ ilasi nasyo, imwe syĩna ndĩlĩsya, ndĩlĩsya mwasya nĩ ngũũ, imwe no ila nasomeaa nĩ kana na ine na nzũkũlũ. Kwoou nĩ ilasi ikwenda kũseũvw'a kwa ĩvindanĩ yĩĩ. Mavati nĩ makũũ, nũndũ mavati asu meekĩiwe na asyai maitũ tũisoma. Mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwaweta amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu methĩĩtwe mathĩna kauta na kwĩsĩla ĩtambya nĩmekwĩthĩa matonya kũtetheka na kũkĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a na kwambatya kĩwango kya kĩsomo nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Yasya ĩ mũvea nĩ kũete Wazur na andũ make nĩ kwondũ wa kũka kũtũtetheesya kwĩthĩa at least nĩtweekala nesa ta sukulu na mathĩna ala twĩ namo, ona kana maithela kwĩthĩa nĩmolangwa. Twĩ na mathĩna maingĩ ta ma kĩw'ũ. Vandũ vaa twĩthĩaa na kĩw'ũ, na syana syumasya kĩw'ũ mĩsyĩ, na mĩsyĩnĩ kĩw'ũ ti kĩseo. Mokaa nakyo na makĩnyw'a, makakwatwa nĩ typhoid, kana kya maekea bilasia, tũmwe nĩtwendaa dispensary tũthi tũkaitwe. Kwoou nĩ request ya Kĩlũ na friends syake, Bwana Vasu na timu yake, ma install matangi wĩthĩe syana ino inyw'e kĩw'ũ checked throughout the year. Nĩ livoti ya Vilingwa Movo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ngavana wa Tharaka Nithi na ũla nĩ mwene kĩvĩla komitiinĩ ya ũiiti nzamanĩ ya magavana, Mũthũmi Njuki, nĩwakany'a isese sya ũiiti na ũima wa mwĩĩ silikalĩnĩ ya kaunti na ĩla nene maikatũngĩthye awau kumana na mathĩna ma mĩtambo ya masinĩ. Ayasya kana maũndũ ala matanesa kũthĩnĩkĩwa nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa. Njuki na kana ũla ũthũkũmi wake komitiinĩ ya ũiiti wambĩĩie ĩngĩ kwa kũkwata mbau mũtalatala wa Social Health Authority kana SHA, easya ona ethĩwa ve mawalyũku maendee kũkũsĩĩwa, no mathĩna manini na ala maetetwe nĩ mawalyũku ma ũiiti, ĩndĩ nĩmekũthĩnĩkĩwa ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kwĩanana na Njuki nĩ kana mũvango ũla wĩvo wa ũiiti nũkũĩkĩĩthya kana Akenya onthe nĩmaandĩkĩthw'a na meiitwe ũtee na mũvango wa NHIF, vala no kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ meyĩandĩkĩthĩtye. 500 kwa mwezi kwa familia. Kwa mwaka mzima tulikuwa tunalipa shilingi 6,000. Sasa tuligundua tukiwa serikali kwamba hiyo bima haikuwa inafikia watu wengi Kenya. Ilikuwa inafikia watu kidogo ambao walikuwa hata hawakuwa wanafika 25%. Wakenya wengi, over 75%, hawakuwa na bima, na kwa sababu ya hiyo, Kenya kulikuwa na shida kubwa, ama saa hii bado iko, ambayo kukiwa na ugonjwa tunauza rasilimali zetu. Kwa hivyo nataka mkuwe na imani kwamba bima ya SHA itakuja kukua bora zaidi, kwa sababu kila Mkenya atakuwa anapata huduma ya afya. Imekuwa na tabia, mahospitali zetu za serikali, hospitali zetu za binafsi, ambayo yote saa hii inatumia hiyo bima, kwamba mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na ako mgonjwa zaidi, anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali, hiyo ni hatia. Hata kama system haifanyi kazi, kwa sababu system imetengenezwa kwa sababu ya mwananchi. Usiseme kwamba internet hakuna, hatukuoni kwa system, stima imepotea, hatukuoni kwa system, system imeleta shida kidogo, hatuwezi kutibu. Hauwezi fananisha ama linganisha ugonjwa wa binadamu na maisha yake kwa systems. Tũisonga na mbee, ngavana Wavinya Ndeti nĩwatambũka kũkunĩkĩla waki wa kĩsese kya Machakos Youth Service Centre, na ũla nĩ mũlati wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ũla ũvanĩĩwe kũnenga makili ma mũika maũtũĩka ma maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye kana ICT, plumbing, maũndũ ma wiring na momanyĩsyo ma ũĩmi. Kĩsese kĩĩ o ĩngĩ nĩkĩthĩwa na momanyĩsyo ma kwĩkĩa amũika vinya kana mentorship, vamwe na kũtangĩĩa amũika ala moovekie ndawanĩ sya kũmila. Wavinya nĩwatangaasa wosani wa mbee ta ũkambĩĩa mwainĩ ũtwathi wa Novemba ĩtukũ 1 mwakanĩ ũũ, vala amanyĩw'a 1000 makethĩawa mayoswa kelĩ kwa mwaka na ũkwata ũtũĩka wa kwaĩlya ũũnĩ woo. We are supposed to be starting by the 1st of October. The work is done. It's not complete. There's a lot of work to be done. I'll be back here again on 20th, coming to inspect, to find out how far they have gone. But I've just spoken to the contractors and I've told them we had agreed by 15th they get out of site. So they have said 16th. So by 16th, I do not expect to have any contractor on site because we want to have the youth coming here from 1st of October. We started this MYS because we have a lot of young people who have gotten into drugs and alcoholism. And it is just important for us to get these young men and women out of the streets, train them, yeah? And once we finish with them, they come out as responsible citizens of the Republic of Kenya and of Machakos County. We're also looking for other partners that can join us, at least to take care of these, our young men and women who are sometimes committing suicide because they don't have anything to do. We have had high cases of young men and women in Machakos County committing suicide because they, you know, wanaona wamefika mwisho. Yeah? And the earlier we finish and start this, the better for us, so that we can give them hope in life. And once they finish training and taking the course that they want, we'll be able to give them some funds to start their own business or buy them equipment. Na mũthya, minista mweũ wa kĩsomo Julius Migosi nĩwakũlw'a anengane kwa ũtheu wĩthĩanu wa kĩsomo kya mũsingi, na mũno mũno ĩũlũ wa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya masukulu ma silikalĩ mena mavuku meanu ma kũsoma. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Kisii Mwandu, Doris Ndonya Aburi, ũla ũkũweta vethĩĩtwe kĩĩo kingĩ kya asyai kũkonĩa ngalama ya ĩũlũ ya kĩsomo kya mũsingi ĩla yumanĩtwe na masukulu kũlasimĩthya asyai ma ũkwati mũnini kũthooa mavuku ma kũsoma vandũ va silikalĩ kũtwaĩĩsya ũthũkũmi ũũ. It is in every parent's noble responsibility to ensure that their children get quality education. However, there is a growing concern among parents regarding the number of textbooks provided by the Ministry of Education and those that parents stroke guardians must purchase. There have been claims that the ministry requires the students to purchase up to four textbooks per subject, making it financially challenging for parents to purchase all the required textbooks to supplement their child's learning. As such, most parents are in dilemma on the number of textbooks they should purchase as they take part in investigating in their children's education. Investigating. Honorable Speaker, while we appreciate that some topics or subjects may require additional textbooks to supplement learning, it is important to emphasize that parents should never feel obligated to purchase more textbooks than what is essential. It is always recommended that the Ministry of Education should provide every student with essential textbooks that are needed for their academic success. Honorable Speaker, it is against this background that I request the chairperson of the Departmental Committee on Education to apprise the House on the following: one, a comprehensive report on the policy on provision of textbooks in schools and the role of parents to purchase extra textbooks. Number two, to clarify on the approved course books and the number of textbooks recommended in both primary and secondary education for each learner in the respective subjects. And lastly, the steps taken by the Ministry of Education to ensure that all learners are provided with the requisite number of approved course books and supplementary textbooks to avoid inequities in access to learning materials among learners. Saa 4 na ndatĩka 10, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.